temeim salem abener, asenoki revival ken kar tena atadi. Mezüngbuba nung asenok ajaki Tsüngrem dang nung agi taoji meshizüka pei taküm meshiteta. Külemi dang sarasademer iba ken aten tenzükdi. Külemi sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. Ozü tianglur Kibuba taküm Tsüngrem. Temeshi amung ne onok ajak nem nai taküm tajung moatsür. O Kibuba na külemtettsüsa iba mapang moatsüdang onoki na tenüng asanger. Kibuba tang onoki, Oba asen denshi ken nem atentsüba tenzüker. Iba ken agi onok nisung shia tanela nung temoatsü. Onoki atentsü tashi tasen ka agi nüsüta dang sarasadema mepishir. Ya ajak nung Kibuba Yisu nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ni ola ka angashi. Ni ola ka angashi. Iba, tatem mapang aruter. Iba anogo koda pelatsü. Anogo koda pelatsü. Kümzükba pur atema. Kümzükba pur atema. Koda sentsüwangshitsü. Koda sentsüwangshitsü. Mekümzükba pur koda jashitsü. Mekümzükba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang piyongji. Iba lenmang piyongji. Hon agi menoka lir. Hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Aji angudang koda pelatsü. Pa meben nung arudang. Pa meben nung arudang. Temeshipurtem ajak. Temeshipurtem ajak. Meben nung kodaki anir aotsü. Meben nung kodaki anir aotsü. Mekümzükba pur ajak. Mekümzükba pur ajak. Teko nung teko nung tsüngajeptsü. Iba anogo koda jashitsü. Anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Hallelujah. Anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang piyongji. Iba lenmang piyongji. Hon agi menoka lir. Hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Aji angudang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak. Kümzükba purtem ajak. Yangji teti alitsü. Yangji teti alitsü. Tatem makaba nüngsang ken atentsü. Makaba nüngsang ken tentsü. Iba sangwali nungji. Iba sangwali nungji. Timtem kecha malitsü. Timtem kecha malitsü. Yisu teti yangji alitsü. Teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang piyongji. Iba lenmang piyongji. Hon agi menoka lir. Hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Aji angudang koda pelatsü. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Ni metet kenü Kibuba. Kotak nungi alutsü. Nungi alutsü. Pa den anogo tasen ka atoktsü. Pa den anogo tasen ka atoktsü. Idangji kü tembartem. Idangji ni kü tembartem. Meben nung ajurutsü. Meben nung ajurutsü. Pa den anogo tasen ka. Pa den anogo tasen ka. Kenü atoktsü. Kenü atoktsü. Kibur arung meben ma nung arudar. Kibur arung meben ma nung arudar ni. Meben ma nung arudar. Kibur arung. Kibur arung. Meben nung arur. Meben nung arur. Iba anogo tulu. Iba anogo tulu nung. Tamang kecha malitsü. Taküm alir ajak. Pa tsüngdangsa aputaktsü. Pai na o bendangtsü. Arung arung atianu. Arung arung atianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Ane lutar na renema. Joko mapang mali. Kotak nung tejashi mali. Kotak nung tejashi mali. Ajeba malitsü. Teti tepela alitsü. Yangchina alitsü. Arung arung atianu. Arung arung atianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Ane lutar. Na renema. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Pai na ayimtena ajar. Pai na ayimtena ajar. Tanüsa arungma. Kotak limaji atongtsü. Kotak limaji atongtsü. Na dangsa renema. Arung arung atianu. Arung arung atianu. Joko mapang mali ane lutar. Joko mapang mali ane lutar. Na renema. Na renema. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Maneni Kibubai ajar. Maneni Kibubai ajar. Temulung meyipa. Ne temulung ajak agi. Bendanga kecha. Bendanga kecha. Arung arung atianu. Arung arung atianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Ane lutar. Na renema joko mapang mali. Na renema. Joko mapang mali. Nenok tepelemer sür khuret bener. Ajak dangi arung Yisui ashir. Aser nenok nem anisüngzük agütsüdi. Taochi agi pai na ajar. Taochi agi pai na ajar. Hai shiba tsürar. Hai shiba tsürar. Kü dangi arung. Kü dangi arung. Takümtsü agia. Takümtsü agia. Nai amangraba. moatsü. Aoksa samatsü. Temulung meranga teli. Hai, shiba tsürar. Tetangi aru, takümtsü agia. Nai amangraba. Nai amangraba. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Tasen Jerusalem yimti nung. Tasen Praise and worship anir dang kanga pelaba metetdaktsür aser ajak dang Yisu temeim salem abener. Nüngdaker metetdaktsüdi. July 10 nungi 14 tashi Intermediate First Year Music Training kanga takok ngua agiogo. Tanurtem ajak agi 16 liasü. Maneni tanurtem ken temen nung reloktsü asoshi asenoki sarasadem nung iyaridi. Tanü anogo ya Youth Ministry nungi fellowship tem nung iba devotional sentep agiba mapang lir. Fellowship ajak agi pezü nung agidagi, Tangkan, Town, Sümetem, Yongküm item nungji youth temi tanü ya agir. Asenoka yangi Insem Fellowship nungi youth temi tanü ya agir. Asenok ajak temoatsü angutsü asoshi kanga dang sarasadem nung nungi ta asenoki atadi. Taruba hoptaji 28 nungi 30 tashi. 28 ji aji Hokolbar aonung asütsü, Hokolbar nungi Deobar tashi Bible study lir. Anungji iba sentong nung asenok ajak tentettsü asoshi Tsüngrem dang sarasadema dang atadi. Mother School, 20 nungi 23 July agitsüba lir. Anungji atentsü asoshi jangratemi fellowship pastor nem tenzüklatem nem tenüng agütsüra kanga dang ajungtsü. Aser tenzüktsüba anogojaji July 20 nungi tenzüktsü, Elim Hall nung agi ama idakji agitsü, 4 baji nungi, mapang 4 baji nungi agitsü ta metetdaktsür. Arua aliba Honibar anogoji 22 July lir. Youth Revival, youth tem asendenshi sentong tulu lir iba anogoba ya. Aser parnok mapangji 10 baji nungi tenzüktsü. Anungji asen chirtem ajak idakji longsora tanela chiyongtsü ajiba rongnungji tendaktsütsü. Ajungshia dang asen yoktsü bilema atadi. Aser item sentong ajak ya takok angutsü asoshi Tsüngrem dang sarasademdi. Reverend Wati Jamir, asen pastor, pa Longmen Fellowship nung yagi tanü Tsüngrem osang bendagi ta metetdaktsür. Ano maneni nüngdak ka, asenok yangi prayer and healing service lapok lir. Asenok aji meteta dang lir. Asen chirnungertem tang ya suti mapang lir. Aika summer vacation ngua lir. Ano tanga mapang nung asüyonga, parnok education atema sarasademtsütsü, counseling agütsütsü nüngdakba purtem. Aser job bushirtem atema, shirangertem atema, item ajak atemaji, teti, tsübur tamang tirtem, aser full time staff nungi renema dang lir. Tongtibangsaji Wednesday, 7 baji nung ibaji tenzüker. Anungji, tsüburtemi, ani arura, ajungshia yokra, tenlaki front nungji, upstairs nungji agir, conference hall nungji. Anungji iba jaka jagi yoktsü mepishia metetdaktsür. Asenok den temeshi lai ka yamai azünger. O Kibuba sangang, kin ajaki nisung ajaki pa ayima sangang, kechiyong asen tsütsü pa temeim imli bilem tulu lir, aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka alir, nenoki Kibuba sangang. Tsüngrem moajanga asenok tarurtem ajak maneni moajangma. Teti dang akümtsübo aliba asen sanüker, o jembir ya anir arogo nung tenzüker tajungtem, aser Khrista nung amangba pur tajungtem, tanep iba tebur tajung anepdang nenok kui nangka pa külemtsü asoshi arua lir, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem tamasa bener. Aser ano talisa, Tangkan Fellowship-i Yensem Fellowship lanurtem nung iba sentong bendanga agitsü asoshi maongka tulu moatsüba asoshi Tsüngrem tenüngsanga aser kanga dang pelaba aji lemsateper. Aser ano iba sentong takok ongua aotsü asoshi asenok telok ajaki sarasadema mentini ta tamasa ayongzüker. Sentong nung agütsü aliba ama yangi koba tekülem aser tetushi Home Evangelistic Committee ajanga Tsüngrem nungi temoatsüba agi asenok ajak temoatsüba angugo kanga dang pelar, nenok ano wadang nung maneni moajangma. Asenoki iba nung tekülem shilem agia asenok telokia ken ka tendi. Ken züngdangba 20, hymn number 20, Yisui yimsü asütsü, iba ya choir master anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Amentsü. Sentong number 2, Tsüngrem nungi temoatsüba mishia sarasademtsü, Kongro Yashimongla tang mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Ozü dang tetemi maliba, ozü Kibur taküm Tsüngrem, tanü temeshi amungnü yangi amangba purtem koi nungka Kibuba, nai onok nem arishi taküm tajung moaja iba tekülem dagi arutsüsa maongka agütsüba asoshi, Yisu onoki ne tenüng maneni asangar ni Kibuba, onok nezüngdang kanga dang memeshiba takümtem lirogo Kibuba, nai onok merük tejangma aser Kibuba, nai onok moajang ni Kibuba. Ano maneni ozü yimsem lanurtem Tsüngrem, iba tekülemi arutsü asoshi, mapang talangka nungi iba sentong asoshi sarasadema onoki renema ataba ama asangsang nung Kibuba, ne kuli asütsü asoshi tanü onok lanurtem iba tekülem kidangi aodaktsüba asoshia, onoki maneni ne tenüng asangar ako Yisu. Maneni Kibuba Yisu, nai moatsüba sempettem ajanga onoki ne kuli sütsüba lir ako. Anungji lanurtem shinoksa iba sentong shilem agitsüba lir Tsüngrem. Nai onok amshiang ne kuli sütsü asoshi nai tasütaitba tanela maneni agüjang. Talisa ano Kibuba Yisu, nelar taküm shibai ne osang abentsüba lir Kibuba Yisu. Nai pa taküm tali amshiangma Kibuba. Kibuba Yisu pai pai jembiba otemji na nungi südakjangma, aser item taküm otem ajanga Kibuba onok tesentepur shia den jembitsü, Tsüngrem nai nelar taküm moajang aser meshitetjang. Kibuba Yisu onok lanurtemi Kibuba onok taküm ya Kibuba tanü iba sentong nung onok taküm Kibuba onok ya seneba ama masütsü saka Kibuba onok takümtem ya Kibuba Yisu na instrument ka ama amshiba ajanga onok lokti nung sentepa aliba ajak temoatsü angutsüsa Kibuba Yisu nai speaker nungi shir na ajak maneni moajang. Ano talisa Tsüngrem iba tekülemi aruna ka maruteti Kibuba Yisu shirang iptenüng aser alima balala nung shirnoksa lir Kibuba Yisu ano shirnoksa online ajanga tendagi Tsüngrem nai parnok taküm maneni moajang. Onok ajak tanela ka nung longjemer tang nungi iba tekülem tenzüka aodang Tsüngrem na onok moajang ni aser iba sentong nai len aniang ni ta onok taküm tashi maitba ajak Yisu nem dang bendanga agüja sarasademer Tsüngrem ya ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong number 3, lai azüngtsü Kongro Imtichila Walling. Tenüngsang Ken, tapu 34, tukong 5. Shirnoki pa dak rangloker, parnok tejak tesangwa alitsü, aser kodanga aksüta malitsü. Isaiah 45:22. Kü dak reprangang aser nenok kümzüka liang, alima tatembang ajak, kechiyong ni Tsüngrem lir, aser ano tangar shinga mali. Amen. Tsüngremi lai azünger taküm ano maneni moajangma. Asenok den dang sentong number 4 dang jagi aruti, tenla bendentsü yangi asen sanüker nung bendanga agütsür. Iba tela agizüktsü asoshi asenok ajak nokdaka kena tati. Lokti temulungjang nung sarasadema tatang, ni iba tela meshiteta sarasademer. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, iba anogo tulu nung amangba purtemi ne temeim angateta, nai kümzükba purtem, nai moatsü ta angateta, ter shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, temulungjang taroktiba nungi tela aika dang bena arogo. Kibuba, ne chirtem ajak ano, ne yimli nung, ne sentsüwangshi asoshi, arishi moajang. Aser parnok inyakba ajak nung, alima temoatsü, tanela temoatsü ajak agi nai semdanga moajang. Aser chir nungertema azüngba ajak nung azükaru, takok temoatsü nung nai aniang ta sarasademtsür. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, tanü item rongsen, ne temeshi lama mai bena arudang, rongsen ajaka Kibuba, ne Tanela Temeshi ain jagi meshitetjang, nüzü itemi telatem ya nai moajang. Kibuba, ana aser talang ajak nung item rongsentem ya ajanga, ne wadang inyaka aotsü. Kibuba Tanela Temeshi tatenba na temoatsüba sang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem dang sarasademer item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Amentsü. Sentong number 5, presentation ka yangi Ensign lanurtem nem dang mapang agütsür. Sempet tajung agi mena lirtem ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm maneni moajangma. Asenoki sentong number 6 dangi arudi, Tsüngrem o, sangpang T. Moasenep Jamir, Youth Evangelist, Youth Yensem Fellowship, dang mapang agütsür. Temeim sentong lenir, akümtsüba aliba asen sanüker, aser külem amangba pur tajungtem, tanü yangi kanga dang maongka tulu ngua, Tsüngrem o ojang ka, tanü asenok den külemi longjema lemsateptsü asoshi, iba ama mapang tajung ngutetba asoshi Tsüngrem tenüngsang agüja, sarasadema Tsüngrem o ojang ka na lemsateptsü asoshi noktaker. Ni asenok den kü onük ajemdaktsü asoshi lai ka azüngtsü. Aser iba lai ya asenoki teti züngshiba, teti angashiba, iba ya teti asenoki shisadanga aliba lai ka lir. Ajisaka asenoki koi benzüngdir iba amaji Tsüngrem oji ano tali tejangjaba nung asenoki angateter. Anungji tanü iba lai o ya ken asenoki bushidanga Tsüngrem o tasen kar angatettsü merangdi. Ni asenok den iba lai o ya yamai azünger, Mati tapu 14, tukong 27 nungjagi ni yamai azünger. Saka idangji Yisui parnok dang jembia ashi, tasüidang, ni ar tetsübu. Peteri Yisu dang langzü ashi, Kibuba, ya na süra ni ne dangi tzüma nung jaja arutsü melang. Aser pai ashi, Arung. Aser Peter rong nungi alu, aser Yisu dangi aotsü asoshi tzüma nung jaja. Saka kodang pai mopungji angu, pai tzübu aser tzü tulungi aitsü tenzükdang, pai ayimtena ashi, Kibuba, ni kümzükang. Tsüngrem o ajanga tangashir ajak moajang. Asenok alima meimchir asünung, asenok alima meimchir taküm ka ya, aji oda asenoki jembia aruba ama, asenok kecha alimajung, na, anabena mesüra lokti timba aliba jisa tajungba ta asenoki jembir, aser yamaji lir. Talisa asenok Aortem, Naga nungertem, lokti libaji aika dang lir, aser yangji asenok alir ji. Anungji iba ama mapang ka nung asenoki aiben lokti senden, mesüra bala lokti sentong balala nung adentsü asenok apuso aor, nükjidong ka bener tangazükba tulu angutsü ta nükla sa asenok aor. Aser iba ama lokti nungji kodang adener adendang, asenok nükjidong ka bener aor, saka kenkenbo memeteti asenoki iba lokti nung lenir dakji rangloker. Na? Aser lenir dak tashi maitba kechi lir. Mesüra bangla lokti tashi mait, lokti majung, ta asüba nungji na yakta asenoki kenken rangloker lir. Aser idangji asenok iba lokti mesüra senden nung agi adenbaji tajangzük makai amajok nung mibasa kenken arur. Mesüra bangla ibaji mesüka, tanü ama temeshi tenla ka dangi kidangi Tsüngrem külemtsü asoshi asenok kanga nükla tulu bener sarasadema Tsüngrem o angatsü, Tsüngrem külemtsü, na, sarasademtsü asenok nükla tulu bener iba temeshi tenla kidang arur. Saka kenken asenoki iba temeshi tenla kidang mener külen, asenoki o jembir dakji, shiba o jembir pa dakji yakta dang kenken rangloker lir, sentong lenir dak, sentong nung shilem agirtem dakji asenoki memeteti parnok tashi maitba dakji yakta dang asenoki kenken rangloker lir. Mesüra bangla, sentong iba senep nung shirnok arua tena lir, kar dak na mulung yiruba, kar lira parnok dakji yakta dang asenok rangloker lir. Na. Aser iba ama mapang ka nung, na tekülemi aruba nükjidongba to, joko amajok kümdaktsür, temoatsü mungui tekülem nungi ayazüka wadokba sa kenken asenoki ajurushir. Asenoki kodang Laishiba nungji miba reprangdir, tang azüngba nungto otsü ka asenoki Laishiba nungji angur. Aser iba ya Peter aser Yisu tena talisa, tena tsüngda atelokba otsü ka asenoki angur. Kodang aonung tzüma nungji, Peter aser parnok metemertemji rong nungji aonung an kongpang nung ta shia lir laishiba nungji kodang ajak züngyonga lidir. Aonungji tzüma nungji parnok oya liasü. Yisua ochi ta nung wanga kilenjak kanga dang amang ka nungji Yisua tzüma nungji jaja ruyangu. Anungji rong nung aliba Peter anir metemertem jagi iba Yisu arubaji ngur parnok kanga dang tsübutep, o ya tanela ka asü, mesüra ya kechi amang nung asünungji angur saka machiteter. Iba tera ta tetsübu mapang nungji Yisui aji angu. Anungji Yisui parnok dang ashi, Hey, tetsübu ni ar! Yisui aimoktsü. Anungji idangji Peteri yakta dang, O Kibuba, ya na süra bangla, nia ne dangi tzüma nung jaja arutsü melang ta asüngdang. Anungji Yisui, Arung! Yisui temelaba agütsü, Arung! Anungji kodang Yisui iba temelaba agütsü, Peteri Yisu dakji ranglok. Na? Ranglok, Yisu dakji ranglok. Aser Yisu dakji tamang ayu. Yisu dakji amanga dang pai rong nungi ayazüka tzüma jagi alu. Ta aji na. Yisu dakji ranglok aser tamang yur rong nung jagi tzüma jagi ayazüka lur tzü nungji Yisu dakji rangloka, Yisu dakji amanga pai tzüma nungji jaja. Ta asüba laishiba nungji angur. Na? Peter jagi Yisu dakji rangloker, tamang yur, pai tzüma nungji jaja ta ji. Aser kodang Peter jagi Yisu dakji ranglok, tamang ayu, pai tzü nungji jajatet. Aser kodang pai Peter jagi Yisu dakji ranglok, Yisu pa den tena liasü. Na? Yisu pa den tena liasü. Anungji pai tzü nungji jajatet. Ta asenoki koliji angur. Ano koli ka nungji kodang asenoki bushidangdir, Yisu dakji Peter jagi ranglok, pa den Yisu tena liasü, anungji pa kanga dang tesünep nung pela süta tzüma nungji jaja. Ta asenoki koliji angutsü. Na? Aser ano kodang Peter jagi Yisu dakji rangloker, na, Yisu pa den tena, pai kodang tzüma nungji jaja, ano tatalokba ka liasü, aser ibaji kechi ta süra bangla, meimchir shinga ya meinyaktetba, mesüra bangla Peter taküm nung kodanga matalokba ka, Peteri ibaji inyaktet. Tzüma nungji meimchir shinga ya mejajatetba ka Peteri jajatet ta asüba koli angur. Aser tongtibang ka lir, ano kodang Peteri Yisu dakji ranglok, aser pai kodang tzüma nungji jajatet, yangji tatalokba ka lir. Kechi? Kodanga matalokba sayang teinyaka Peter dakji atalok. Na? Peteri pai Yisu dak rangloker, Yisu dak tamang yur, pai tzüma nungji jajabaji sayang teinya pa dak atalokba koli ka asenoki kanga jangja angur. Temeim adianutem, saka ta süra o ka lir. Saka ta süra o ka lir. Aser kechi ta süra bangla, pai Yisu dak ranglok, aser pa dak tamang yur, pai kodang jaja, pai tzüma nungji jajatet, saka pai kodang tezülen meyip, na, pai alima alishi nung reprang, idangji alima tzü mopung pai angu. Tetezü tzüyim tzüsem yipru arubaji pai angu. Anungji pai tsübua ait. Aser pai kodang tsübua ait, pa tzüyim nungji asüngoka aitsü tetenzüker liasü. Kechiaser pai kodang Yisu dak ranglokbaji jemia tezüleni pa tejak meyip, pai tezülenji reprang, idangji Yisu pa den tena liasübaji atsüngina oadok. Anungji pa tzüyim telung nungji asüngoka aitsü tetenzüker liasü. Temeim amungba tajungtem, asenok kodang Yisu dak ranglokdir, idangji asenoki mokoktetba aika kotettsü, temoatsü aika arutsü. Saka kodang Tsüngrem dak nungi asenok piladir, idangji asenok asoshi shisabul khuret, timtem lendong dang asenoki aiben ajangshir. Anungji asenoki kong rangloker, ranglokbaji kanga tongtibang. Alishi nung rangloker aser Tsüngrem dak rangloker, ibaji kanga tongtibang lir. Tim angba pur tajungtem. Tatishitsü agi, kibong nung, pei apu ani tsüngda sütsü akok. Nai Yisu dak Tsüngrem dak rangloka, nai apu ani dakji ranglokra bangla pa dak tajungji dang ajitettsü akok nai. Saka nai Tsüngrem dak ranglokbaji pai toka oa alishi nungji dang kodang rangloktir, pa dak tashi maitba tamakokji dang nai aika ajitettsü. Chirnurtem dak yamaji dang ajitettsü nai. Süra bangla yangji, asenok mulung yirutepba, jashitepba, rara pangsen dang timba ajurur, yangji khuret dang tali benden lokerji. Na? Kiyongki nar den, nai kodang alishi nungji dang rangloktir, parnok dak tashi maiba, tashi maiba dang tamajungji dang nai rang, aiben ngutettsü, reprangtettsü aji. Idangji kiyongki nar den na moputebang tali adentsü, tamajung dang asenoki tali benden loker asütsü aji. Na? Yamaji lir. Mesüra bangla, kengkenbo asenoki, nisung kar dang, ai, kelar kecha masür, ta tatok agütsüra aliba ta. Miba kodang repranger, idangji asenok asoshi, timtem, khuret, lendongang tali benden loker asütsü aji. Na? Mesüra bangla kengkenbo asenoki, karibo aji ajemba, tamajung yabo majung aja aser indoker alibaja, kodang miba reprangdir. Asenok asoshi timtem taliang benden loktsü. Asen tashi maitba kar, joko majunga ya mamshidi iba yimya yabo melenshidi, ta ser toktsür alibaji miba kodang reprangdir. Iba jagi asenok asoshi timtem angasütsü. Temenen kar majunga jida toktsür alibaji kodang miba reprangdir. Idangji asenok asoshi temoatsü mali shisa pulukur dang tali asütsü. Temeim amangba pur tajungtem. Nai kong rangloker, nai kechi repranger, ta asübaji kanga tongtibang lir. Yangi Lipok tapu 19, Lipok tapu 19, Lipok tapu 19 tukong 26 nungji kodang rang reprangdir asenoki, yangi asenoki otsü ka angur. Aser iba otsüji, asenok ajaki metet lir, Sodom aser Gomorrah samatsüba indang otsü ka lir. Tsüngremi Sodom aser Gomorrah ji temenen lima ta meteter, iba limaji samatsütsü telemtetba agi. Saka iba Sodom Gomorrah samatsütsü telemtetba agi aka yangji Lot-er kibong ya Tsüngremi kümzüknü. Anungji Tsüngremi pa tenyar yoka par kibong anitettsü asoshi yok. Aser yamaji par kibong aniteta odaktsü, saka Tsüngremi ashibaji kechi, tesülen miba terprang ta ashi. Na? Saka Lot kinungtsü tesülen miba reprang. Anungji la metsüdong shia kümba asenoki otsü nungji shia angur. Temeim amangba purtem. Nai kechi repranger, nai kong rangloker, ta asübaji kanga tongtibang lir. Asenoki ano yakta Luk tapu 22, tukong 56, 57ji kodang reprangdir yangi layoka asenoki zülua angutsü. Aser yangi zülua aliba ni asenok den yamai azünger. Aser ayir kati pa mitsüng nung mena ngua pa dak rangketa repranga ashi, iba nisung ya pa den liasü. Saka pai menangzüki ashi, tetsür, ni pa memetet ta langzüba laishiba nungji zülua angur. Ya shiba ya shi, ta süra bangla ya Peter ya shiba o lir. Peter to Yisu sülen mapang talangka nütsüng tajungsa anidak. Saka kodang Yisu to pur, iba mapang nung atalokba otsü lir. Yisu apur orji, na? Iba mapang ka nung pa Yisu sülenbo anidaker amai. Saka tesülen atsüngzüka jajaba mapang ka nung yangji aliba nüburtem jagi pa sülen anidaker ako ta kodang ashi, Peteri Yisu dak ranglokba to pai jimi. Tesüleni meyip, alishi nungji dang ranglok, nüburtem dakji dang ranglok. Anungji kodang pai hao ta Yisu kuli südir, idangji pa apu züta pai tsübua ait. Na tsübua ait. Anungji pai iba mapang nung tiyazü jembitsü tenzük. Ochi mashitsü tenzük. Aser pai Yisu menangzükteti Yisu kuli mesütetba laishiba nungji asenoki shia angur. Ni pa memetet ta mezüng ashi. Tanabuba nung ni masaja. Na tanabuba nungji ni masaja ta shi. Tasembuba pa ya pa sülen anidaker aja ta ano kar ya shidang. Tejangja kuli ya Galil nunger aja ta tejangja kuliji ashia kasa. Nai kechi jembir, ni memetet ta tiyazü jembia, ochi mashi jembia, pai Yisu menangzükba, Yisu kuli mesütetba asenoki Laishiba nungji angur. Temeim amangba pur tajungtem, Peteri alishi nung ranglokbaji ajanga, pa mapang talangka Yisu den anidaka arua kasa, Yisu kuli mesütetba asenoki Laishiba nungji angur. Asenok amangba purtem, joko küm jenti küm aika Tsüngrem dak amanga arur. Saka na ya Yisu kuli sütettsüsa na alir sü malir ta asübaji kanga tongtibang lir. Tatishitsü agi asenok, pei office nung, nai Tsüngrem dak Yisu dak ranglokba masü, saka alishi nung dang rangloka, ne office nung nai ochi mashi mapa inyaka asü. Külem colleague, külem tenzükertem den, jungteba junga meliteter asü. Mesüra bang na business nung ochi mashi mapa inyaka tangar kar külakoktsür asü. Nai kong rangloker, ibaji kanga tongtibang lir. Mesüra bang tanü asüng, asenok taküm nung, liba liru balala nung, asenoki junga melitetba agi Yisu kuli mesütettsüsa asenok taküm na aser ni aliasü. Aji kanga tongtibang lir. Mesüra bang tanü asüng talisa lanurtem, mobile nung rangloker, internet technology balala nung rangloker, aser excuses, tiyazü jembia tatemtsü yur tekülemi munüba, sarasadem mesünüba, yamala shilem tajung makitetba, o, na aliasü, ni aliasü. Yisu kuli mesütettsüsa, tamanger tajung ka ama, na tiyazü jembia, Yisu kuli mesütettsüsa, na aliasü koda. Nai kong rangloker, ibaji kanga tongtibang lir, temeim amangba purtem. Yangi asenoki Yona tapu 1, Yona tapu 1 tukong 2, 3 nungji kodang züngdir. Yangi ni yamai züngdi. Tukong 2, Aramesüang, yimti tulu Ninibi jagi oang aser iba anema ayimtenang, kechiyong parnok majungba kü madangi atogo. Saka Kibuba tsüngdang nungi Tarsisi jina aotsü Yonai abeso ta yangi zülua angur. Tsüngremi Yona ya Ninibi yimtiji kanga temenen lima asünungji, aji kümzüktsü asoshi, Tsüngremer sentong ka ataloktsü asoshi, Tsüngremi Yona ya tenya. Saka kodang Tsüngremi Yona tenya, Yonai alishi nungji, iba Ninibi yimti nung aliba nüburtem dak, parnok nübur tamajung dakji pai ranglok. Anungji pai item nüburtem dak ranglok dangji, pai tsübu ait. Anungji pai mashilen nidang jina aotsü merang. Saka ibo Tsüngrem dak rangloker, Tsüngremer sentongji atalokdaktsüba taküm ka sür nung, Tsüngremi tenya asüngdong. Saka pai alishi nungji dang rangloker, pai tezüleni aotsü pai mulungtet. Anungji pa lenmang nung, rong nung timtemba, tzüm nung, angupok nung timtemba, timtem jenti achiruba asenoki Laishiba nungji angur. Aser pai Tsüngremer sentongji matalokdaktsütetba asenoki kuli Laishiba nungji angur. Temeim amangba purtem, Yona ama alishi nung ranglokdang Tsüngremer sentong matalokdaktsütetba taküm ka asenok kar aliasü. Yona ama alishi nung ranglokbaji ajanga Tsüngremer sentong matalokdaktsütetba asenok taküm kaka asütsübaji Tsüngremi kanga dang memulungraji. Asenoki yaktadang kodang ano Mati tapu 14 jagi ken meyipdi, yangji kodang bangdir, tukong 31 nungji kodang züngdir, yamai züliter. Aser idang yongji Yisui pei teka süngdoka pa dak ameter pa dang ashi, O, na tamang tila, kechiba nai atidaker? Ta Yisui Peter dang ashi. Asenok meimchir dangji to, aiben asenoki arendaka bilemer, atidaker. Na? Chija amangtsüba sür nung, chija rangloktsüba sür nung Tsüngrem dakji. Saka asenoki atidaker. Saka Yisui ashi, kechiba atidaker? Züngzünga dang odang rangloker amanga ngua no, ta Yisui ashibaji. Na? Kodang asenoki Laishiba nung ano, Tenüngsang Ken 34:5 dangji kodang meyipdir, ni asenok den yamai azünger, tang lai azüng azüngba nung dang repeat südi. Shirnoki pa dak rangloker, parnok tejak tesangwa litsü, aser kodanga aksüta malitsü, ta zülua lir. Tetezü, Asenoki pa dakji dang rangloker bangla, asenok temenen maksü nungi jembua lidaktsütsü, aser asenok taküm nung teti tejak tesangwa nung pela lidaktsütsü ta shinür bai Tsüngrem o shinübaji. Aser ano kodang asenoki Isaiah tapu 45:22 nungji kodang züng reprangdangdir ano ni repeat sa züngdi. Kü dak reprangang aser nenok kümzüka liang. Alima tatembang ajak kechiyong ni Tsüngrem lir, aser ano tangar shinga mali ta zülua angur. Tetezü, alima tetenzük nungi tatem ta shiji, alima ajak nung kechisar ajak nungji ni dang Tsüngrem aja. Kü dak alima tangar Tsüngrem shinga mali ako, anungji kü dak dang reprangang. Süra bangla nenok kümzüka pela litsü asüng ta Tsüngrem o jagi shinürbaji. Temeim amangba pur tajungtem, asenok taküm nung kong rangloker, kong repranger aji kanga dang tongtibang lir. Aser tanü Tsüngrem o shinübaji, Tsüngrem dakji rangloktsübaji kanga dang tenüngdaktsü lir ta Tsüngrem o jagi shiner. Temeim amangba purtem, asenoki kodang Tsüngrem dakji ranglokdir, asenok tamang nung akang akanga, tali akangshia asenok jangratemba lir. Asenoki kodang Tsüngrem dakji ranglokdir, asenok temenen maksü nungi jembua Tsüngremi asenok kümzüker. Kodang asenoki Tsüngrem dakji ranglokdir, asen taküm kibong memetetba lendong balala nungi kümzüka atar. Aser Tsüngremi asenok pa taochi nung pela süta litsü asoshi asenok nem maongka tulu bener arutsür. Aser tongtibangbaji kechi, tongtibangbaji ano talisa asenoki kodang Tsüngrem dakji ranglokdir, Tsüngrem dak dang rangloker asenok taküm kibongji kodang lidir, ashiko Tsüngremi asenok taküm nung kodanga matalokdangba, Tsüngremer sayatenya ataloka temoatsüji asenok nem agütsütsü aok nung koda, temeim amangba purtem. Anungji, tanü asenok dang iba Tsüngrem o shinübaji, asenok taküm kibong shia, ano koshia Tsüngrem dak rangloker külen, asenok taküm kibong shia asenok jajatsübaji kanga dang tenüngdaktsü lir. Aser iba tangatetba nung, asenoki ano koshia pa dak rangloker alitsü, asen taküm kibong shia renemshia merangdi ni ta asüba iba Tsüngrem o tatsüka asenok amangba pur ajak ayongzüker Tsüngremi tanga shia ajak moajang. Tsüngrem o tulu agi mena lirtem ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm ano maneni ne wadang nung moajangma. Asenoki sentong number 7 dang jagi aruti, temeja ken ka Yensem lanur. Tsüngremi ken tenertem aser tangashirtem ajak ano maneni dang moajangma. Asenoki iba sentong renema benaruba tembang aru nung, asenok tulu kia shilem agia ken kaket nungi ken ka tendi, ken tsüngdangba 308. Hymn number 308, Noktakang Yisu Nütsüng. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Asenok ajak amentsü. Tatem sarasadem asenok telok ajaki shilem agia külemi dang sarasademdi. Iba program sarasademer renema benaruba ama takok tulu nung ongua tembangdaktsüba asoshi Tsüngrem nung tenüngsang agütsü sarasademtsü aser iba sarasadem tembanga yangi asen sanüker dang asüngdanga atar asenok telok ajak külemi sarasademdi. Tianglur Kibuba, iba temeshi amungnü, ne tatemba nung na külema tanela temoatsü lanurtem ajanga onok ngutettsüsa, nai parnok amshiba asoshi, Tsüngrem onoki na tenüng asanger. Item lanurtem, tang aser tarutsü anogotem ajak asoshi, nai parnok amshiangma, asüng itemi missionary, pastortem asütsü. Asüng itemi sorkar tenzükba mapa nung alima lenir, officertem itemi asütsü, yimten lenirtemi asütsü. Tarutsü mangdang onok nedak rangloker, item lanurtem dak timla tulu lir. Kibuba, item lanurtem arishi anoka nai moajang. Anogo shia nai parnok sayuang, tamajungba tia nungi nai parnok kümnükang. Tanela Temeshi mulungba lenmang nung parnok alitsü nai yaruyangma. Tanü Kibuba parnok kuli süba nung onok dang koda noknü amer rara lia, Khristai koda onok nem taküm Tsüngrem o agi onok ne chikümdaktsüba indang kuli süogo. Anungji ne dak dang rangloker onok taküm alitsü. Yisu, naji dang onok asoshi lenmang, nai dang onok seneptsür, nai dang onok jangratemtsür. Tanga kecha masü, Yisui dang taküm lenmang nung onok abensatsür ta angateta, Kibuba, ne dak rangloker anogoshi taküm alitsü nai yaruyang. Na nungi temoatsü tulu nguer onok dang pei pei taliba kidangi meyiptsü. Tsüngrem tatemba ne chirtem shia tentenang ta, Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem dang sarasadem item ajunga nai mulung mama dang sang. Amen.